ci dirigiamo verso Parco di San Floriano. Eccoci arrivati. Chiesa di San Floriano. ho capito. Ripartiamo da qua. Salve. Salve.